ufifrane, corne gorki. Wiecie, człowiek mu poroztomaj tych sztufów we swoim żywobyciu. Już kiedyś pisał o tym, jak to roztomajcie się układa we życiu, jak to te nasze życie poradzi zakolić, nasztrychować rynk, na poczynu człowiek od utropy, od takiego ci uwijania się, co by szafnąć sukces, ale zauwizu na ostatku wykorze się, że te nasze całkie życie jest naisto festelnie nudne, doskwirne i ciągnie się jak cuk po galotach. No bo dejcie pozór, dla szpikola 3 lata starego sukcesem jest nie naprać już do galot. Dla dzieciocha 12 lat starego sukcesem jest mieć moc kaprzocieli. Do młodzioka 18 lat starego sukcesem jest mieć już prawo jazdy. Dla każdego młodzioka 20 lat starego sukcesem jest pożenie się, jest dupczenie. Dla człowieka kajsi kole 35 lat starego sukcesem jest mieć moc już pieniędzy. I teraz sztrychujemy ring naokoło. Dla człowieka 50 lat starego sukcesem jest jeszcze mieć pieniądze. Dla knakra 60 lat starego sukcesem jest jeszcze pożenie się, jeszcze dupczenie. Dla starego purta 70 lat starego sukcesem jest mieć jeszcze prawo jazdy. A dla takiego zaś starzyka 75 lat starego sukcesem jest mieć jeszcze żywych przocieli. No i dla zwiekowanego człowieka 80 lat starego sukcesem jest nie naprać do galot. Ja nasze żywobycie jest na zicher festelnie zmierzyłem. Bo jak ci to kiedyś duplikowała jedna moja kamratka ze Poznania, Adela 73, składa się one ze zatela powtarzających się uczynków. Rachowaliście, wiele kilo żeście się już w życiu wysrali, wiele metrów pazursków żeście już do teroska obeżli, wiele to już razy powiedzieliście pyrsk, a wiele czym się, wiele tył żeście już wysłepali i wiele kafejów żeście zapożyli. Choby to też byli te wywołane u nas szatany, to przecań z nienogła idzie przy nich na zicher usnąć. Bo żyknijcie mi, co tyż we życiu nie jest nudne, pyta się ta moja kamratka Adela 73. Jeśli to ma być kolejne przyfurnięcie boczoni, ryjda noworoczno naszego prymasa, an próba u Szwocki, harynki we zalewie, na zanie. No nie, żaden mi przecież takich belafastrów nie wmówi. Rządzi dalszy Adela 73. Wszystko ci jest to pierońsko doskwirne i blanknie szpanowne. I bez toż ty życie na ziemi jest ścigał tym, co ci nam się przytrefi we piekle. Tam też przecam foltruje się nudą i smundym. A i to Adela nastyknął jak słowecko w ciepłe. Bali i we niebie jest podanie, ciągła dalszy Adela 73. Już ci puszczą ci tam też następne odcinki mołdy na sukces, bo jaki inszy brazylijski dupelindy, a w raju kipniesz tak by tak na ostatku zenodów. O tym czyściu blank już nie wspomnę, bo są ino pomyślone o programowaniu mojej wasz maszyny, już ci mnie blank poradzi uspać. Myślałeś, co to styknie tego wajania, ale nie, Adela 73 poradzi szyć jednym cienkiem goda, jak się fezło spektuje, bo ojgiem, kuchni, teroski czas na powtarzalny kapitel, znaczy się uosobieni nudy we postaci Władka lot 94 mojego, jak miarkujesz, ojgiem kamrada. Zaklupał ci on do dźwierzy. Mógłby ci on przecia kiejsik zaklupać. Klup, klup, albo stuk, klup, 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 stuk, albo też klup, stuk, tuk. Łosem żyła w dźwierze, a zowiasa ze nudów zazgrzypiała. Adelko, a cóż to za ochętole, zwiertają się po wildzie, taką wiecie, dzielnica we Poznaniu.
Włodek lot 94 wlóz rein do Andrzeju, a zowiasy wyrazili swoja zmierzłota tuplowanym zgrzypieniem. No i terosku to jest już deczkomeni, odrzekła Adela, zazierając wymownie na swojego garanta lot 94. Nie miarkujesz, Adela, jak ja festynie chciałbych wysnożyć całko dzielnica, że tych podejrzanych fryców. Brudne gary, powiedziała jak to poznanioczka po polskiemu. Adela, nie przesadzaj, nie mam rebulika, odpowiedział Włodek lot 94. Brudne gary. Nie gary, a Harry, brudny Harry. Gary to był ten istny schauspieler, w który się Cooper mianował. Godą Władek 94, brudne Gary. Ja jest grytny i urodny jak Gary, i stanowczo i moleśny jak Harry. Brudny Gary, to też mi się zdał, też mi się podobał. Władek, znerwowała się Adela, Ausgus jest pełny ufifranych gorków. Możesz razem pomyć szkorupy. To będzie twój wkład we wysnożenie dzielnicy. Fest modlawo do ciepła Adela 73. Myślę, co to już będzie wszystko, całośliwe i skuplowane ze nudów. Ale nie, Adela rządziła dalszy. Pieronem nudno jest cichtować, zbierać prymy, Władka lot 94 przy pomywaniu. Ale do obrania miała Izaura w telewizji albo spółwienie Różańca. No ja, na wyłożenie mojego szarłatnego zegówka na fensterbret jest już deczko za niskoro i za zimno. No ja miarkuję, Adela, co wszystko już jest do porządku, prawda? Ja, ale bez tuż tyż jobańtuja się przeciw temu, co podzim musi też być nudny. No, pomywaj, a Bartko pomywaj. Formuluje sobie kręt na podzim, albo jak bober na wiesna. Oj, z pnioku.